Tere kallid vaatajad, GameTech HD siin pool ja täna siis hakkame pihta FIFA Ultimate Teamiga lõpuks, et uus aasta kui juba kätte jõudma, aga noh, mina alles hiljuti sain endale FIFA Origini peale ja esiteks ütlen kohe ära, kes soovivad minu mängida, võite Origini lisada kasutajaks siis Kevin Ferguson, kirjutan descriptionisse ka selle ja noh, mis siin ikka, Ori tundus Ultimate Team suhteliselt, algus tundus täitsa huvitav. Vahepeal olid tõusud mõnad siia sinna, tuli kaotsid vastu, et sai ka päris palju võite loomulikult rohkem. Ja siis räägime põhimõtteliselt kanalist nüüd, et kanal on siis jah, nagu juba kirjas on, et tegemist on siis Rimmelinea HD ja HD Skyline'i või noh, Skyline HD ühise kanaliga, nagu võibolla mõned ääles tunnevad, siis mina olen Rimmelinea HD, ehk siis mina hakkan teenida oma FIFA videosi ja ka muid teisi mõningaid mänguvideosi ja HD Skyline tegeleb siis teiste ülejäänud mängude videode tegemistega ja teeb teile iga erinevaid muusika, remixe, värke, särke, siukseid muusika playliste ja nii edasi, et siis see nii palju siis tühjast lobast, et suurepärane pärav, noh, vastaste poole kahjuks, noh, jah, siin ei ole midagi teha, minu loll kaitsmine, nii et siin tuli uus enderdus, siin teine võimalus ja seekord siis sain vastasele vastata seisuga 1-1, et noh, mis siin ikka, loomulikult see ei jäänud ainsaks, suutsin ka lüüa teise värava Brockmanniga, see tegemist siis ääre poolkaitsega. Ja mis siin veel, et Ultimate Team videosi hakkab tulema minu poolt suhteliselt tihti, peaaegu, et noh, nädalas võibolla 1-2 videot tuleb, sest oleneb palju ma neid videosi valmis juman teieni teha ja tuua teieni, et loomulikult külastage ka meie Facebooki fännilehte, sinna tulevad igasuguseid uusi uudiseid meie kanali kohta ja võibolla ka uusi uudiseid mängumaailmast, et mõni uus video tuleb, siis läheb ka kohe sinna fännilehele see ka kirja, et probleemi poleks otseses mõttes, et saaksid kas või need teada, et kes siis subscribe'i, noh, loomulikult on kohe ära, et pange videole like ja siis subscribe'i ka, et muidu see on kurjaks lihtsalt, et kui ei subscribe'i, siis on paha lugu, et olen ukse taga teil ja võibolla järgmisel päeval teid enam ei ole lihtsalt, et siin pikka nalja pole, et okei, tegelikult ma tegin nalja, et ma ei ole nii õel inimene, et noh, subscribe ja like võiks ikka tulla, et selles suhtes pole hullu, et jah, aga no mis ikka, räägime mängust edasi siis ja nagu näete, oli vastas ikka väga tugev meeskond võrreldes sellega, mis minu sats oli, et minu tiimis ei olnud seal veel mitte ühtegi väga head venda sellel ajal, kui see asi kokku sai plärtsetatud, et siin noh, Leandro Damiao oli normaalne vend, et siin peab Jaanilt vastaste poolt tuli värav, et ei mä 1-0 maha, siit tuli ka peabaani poolt kohe ka teine värav, mis oli päris ilus selles suhtes, aga noh, kahjuks oli vastaste poole, juba mõtsin korra, et see mäng on minu jaoks läinud, aga noh, on nagu ta on, et siit tuleb väike cross ja siit tuleb juba meie poiss Leandro Damiao, ehk siis minu parim ründe, ja siit tuleb ka võib-olla teine Leandro Damiao, nii et see mäng oli tehtud ja selleks korraks me selle video lõpetame. Division 10 sai edukalt võidetud viimase minuti väravaga. Nii et like, subscribe ja
minge Facebooki lehele, pange meeldib ja ongi kõik asjad korda tehtud nii nagu olema peab. Nägemist.